מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ה עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. די געווען די שאלה זאג איך אדם אוסר על חברו דרך אוויר צו זאג איך דאס נישט. דאס הייסט אזוי, אונז האבן געהאט א פאל אז איך האב געהאט א בור מיט וואסער וואס איז געלעגן צווישן צוויי חצרות, יעצט צוקומען צו די בור האט מען נישט געקענט, ס'הייסט ס'איז געווען ארומגענומען מיט מחיצות, די איינציגסטע וועג וואס מען האט געקענט ארויסנעמען וואסער פון דארטן געווען דרך אוויר, דאס הייסט די שכן פון לינקס, די שכן פון רעכטס זענען געקומען דארטן, דורך די פענסטער האבן זיי ארויסגענומען וואסער מיט א טעפל מיט א קריגל, האבן געזאגט אזוי, האב איך געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, רב האט געהאלטן, אין אדם אוסר על חברו דרך אוויר, די חלק וואס איך גיי אריין דארטן דרך אוויר, ס'הייסט איך לייג אריין דארט א זאך, איך ווארף עס אריין, איך שלעפ עס צוריק ארויס, דאס אסר'ט נישט אויף מיין חבר פון די אנדערע זייט, און ממילא, וויבאלד ס'איז בכלל נישטא קיין שום איסור נישט פאר קיין איין שכן ארויסצונעמען דארטן וואסער, דארף איך נישט מאכן קיין שום היכר, קען איך ארויסנעמען פשוט וואסער דארטן אן גארנישט טון. מה שאין כן שמואל געהאלטן, ניין, אדם אוסר על חברו דרך אוויר, אז איך גיי ארויסנעמען דרך אוויר, איז דאס א שטיקל א פראבלעם פאר מיין חבר, און ממילא דארף איך דא טון עפעס א היכר, האט שמואל געזאגט, אדער לייג א זיז, אדער רבי יהודה געזאגט לייג א קנה, מיט דעם מאכסטו א היכר, מאכסט דיך א סימן צו זאגן איך האב בעצם געטראכט פון עירוב, און איך וועל נישט צוקומען צו מאכן א תקלה ביי אנדערע פלעצער וואס מען גייט עכטיג אריין דארטן, און ממילא זאגט ער אז וואס, מאך דיך עפעס א היכר, מאך דיך עפעס א סימן. זאגט די גמרא יעצט צום אנהייבן אכט שורות פון אויבן אין דף פ"ה עמוד ב', אמר ליה רב פפא לרבא, האט רב פפא געזאגט צו רבא, לימא שמואל לית ליה דרב דימי, לכאורה קומט אויס אז שמואל וואס ער האט געהאלטן אדם אוסר על חברו דרך אוויר, א מענטש וואס גייט אריין אפילו ס'איז נאר דרך אוויר מאכט א פראבלעם פאר זיין שכן פון די אנדערע זייט, לכאורה דאס איז נישט אזוי ווי רב דימי, פארוואס? דכי אתא רב דימי, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל, אמר רבי יוחנן האט געזאגט בשם רבי יוחנן, מקום שאין בו ד' על ד', אז איך האב א פלאץ וואס איז נישט דא דארטן ד' על ד', דאס הייסט אינמיטן רשות הרבים ליגט א בלאק אויפן ערד וואס איז נישט ד' על ד', איז די הלכה איז, מותר לבני רשות הרבים ולבני רשות היחיד לכתף עליו, קענען מענטשן פון רשות הרבים אדער מענטשן פון רשות היחיד קענען אפשטעלן זייער זאך אויף יענעם בלאק, דאס הייסט א מענטש פון רשות הרבים קען גיין אויפן גאס, ער וויל אפשטעלן א זאך קען ער עס פשוט אראפלייגן דארטן, די זעלבע זאך איינער וואס שטייט אין רשות היחיד קען זיך איבערלאנען איבער זיין וואנט אריין צו די רשות הרבים און אראפלייגן א זאך אויף יענעם בלאק. נאר וואס, ובלבד שלא יחליפו, וואס דארפסט יא אכטונג געבן איז שלא יחליפו, דאס הייסט מאך מיר נישט קיין שטיקלעך דא אז דער פון די רשות הרבים גייט, ער וויל עפעס איבערגעבן פאר די מענטשן אין די רשות היחיד, לייגט ער עס אראפ דארטן, און יענער בייגט זיך איבער נעמט עס צוריק אריין, דאס טאר איך נישט טון. אבער על כל פנים פרעגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא אז וואס? דער וואס מ'נוצט זיך מיט יענעם בלאק דארטן, וואס מ'נוצט זיך דארטן איז לכאו' פשוט די אוויר, ס'איז גארנישט דארט, נישט קיין רשות פאר זיך אליינס, ס'איז פשוט די אוויר, און נאך אלץ זעה איך אז יעדער איינער קען זיך נוצן מיט דעם חלק דארטן אפילו מ'האט נישט געמאכט קיין שום היכר, מ'האט נישט געמאכט קיין זיז, מ'האט נישט געמאכט קיין קנה, און נאך אלץ קען יעדער איינער זיך נוצן מיטן אוויר און קיינער שטערט נישט פארן אנדערן, ממילא פרעגט די גמרא, לכאו' איז דאס א קשיא אויף שמואל, שמואל האט דאך פריער געזאגט לגבי די בור, כדי מ'זאל זיך קענען נוצן, מוז מען מאכן עפעס א סימן, עפעס א היכר מוזטו מאכן, א זיז אדער א קנה, און דא זעסטו מ'דארף גארנישט טון, ס'פשוט יעדער איינער קען עס נוצן, ס'איז געווען איין תנאי טאקע, לייג נישט אריבער פון רשות הרבים אריין צו רשות היחיד, אבער מער ווי דאס, נישט קיין שום פראבלעם, יעדער איינער קען עס נוצן אפילו ס'נישט געווען קיין שום היכר דארטן. זאגט די גמרא, ניין, התם רשויות דאורייתא, דארטן, דו ווייסט פארוואס ס'האט נישט אויסגעפעלט צו מאכן עפעס א היכר, ווייל דארטן רעדט זיך פון רשויות דאורייתא, מען רעדט פון א רשות הרבים, מען רעדט פון א רשות היחיד, איינס מיטן צווייטן איז א געהעריגע רשות, איז א געהעריגע דאורייתא, אז איך וועל אריבער נעמען פון א רשות הרבים אריין צו רשות היחיד אדער פארקערט, וועל איך עובר זיין א איסור דאורייתא, און ממילא זאגט ער, אין אזא פאל האט נישט אויסגעפעלט צו מאכן א תקנה. מה שאין כן הכא ביי אונז לגבי די בור, רשויות דרבנן, די גאנצע פראבלעם איז דאך נאר דרבנן, ווייל מיין רשות מיין חצר איז דאך א רשות היחיד, די בור ליגט דאך אויך אין א רשות היחיד, און ממילא מדאורייתא קענסטו נעמען וואסער ביז איבערמארגנס פון א רשות היחיד צו רשות היחיד, נאר וואס וחכמים עשו חיזוק לדבריהם, חכמים וואס זיי האבן גע'אסר'ט ארויסצונעמען דארטן, זיי האבן געמאכט א חיזוק לדבריהם, זאל נישט אויסקומען קיין תקלה, האבן זיי געזאגט אז וואס מען דארף מאכן א סימן, דארף זיך מאכן א היכר, און זיי האבן געמאכט א חיזוק לדבריהם, יותר משל תורה, מער ווי פון מדאורייתא'דיגע דינים. פארוואס ווייל זיי האבן מורא געהאט מדאורייתא, יעדער איינער ווייסט און יעדער גייט אכטונג געבן, מילא פעלט נישט אויס צו מאכן עקסטערע תקנה, ס'פעלט נישט אויס צו מאכן עקסטערע חומרא, מה שאין כן ביי אונז לגבי די בור וואס די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, היות ס'איז נאר דרבנן, מענטשן וועלן אפשר צוקומען צו מיקל זיין, ס'קען אויסקומען א תקלה, און ממילא וועגן דעם האט שמואל געזאגט דארטן אז ס'פעלט אויס צו מאכן א היכר, ווייל דארטן האנדלט מען מיט א דרבנן'דיגע דין, ממילא וועגן דעם זאגט ער טאקע דארט זאלסטו מאכן א זיז, מאך דיך א סימן, מאך דיך א היכר, מה שאין כן דא, וויבאלד די גאנצע זאך איז א איסור דאורייתא, נעמען פון רשות הרבים אריין צו רשות היחיד איז א דאורייתא, האט מען נישט האט מען נישט געדארפט צוקומען צו קיין תקנות, ווייל יעדער גייט גאר שטארק אכטונג געבן, און ממילא וועגן דעם שמואל דארטן האט ער יא געמאכט א תקנה, מה שאין כן דא האט ער געזאגט ס'פעלט נישט אויס א תקנה, און ממילא האב איך נישט קיין פראבלעם צווישן שמואל מיט רב דימי. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רבי יוחנן, אמר ליה רבינא לרבא, האט רבינא געזאגט צו רבא, מי אמר רב הכי, אונז האבן פריער געזאגט אז רב האט געהאלטן אין אדם מוסר על חבירו דרך אויר, דאס הייסט אז איך גיי אריין אין דעם רשות, לאמיר זאגן דא ביי די בור פון וואסער נאר דרך אויר, מאכט עס נישט קיין פראבלעם אויפן שכן פון די אנדערע זייט. פרעגט די גמרא, והא איתמר איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף רב, אונז האבן געלערנט אז וואס שני בתים משני צידי רשות הרבים, איין מענטש האט צוויי הייזער פון צוויי זייטן פון רשות הרבים, פון לינקס האט א הויז און פון רעכטס האט א הויז, אינמיטן גייט אדורך א גרויסע רשות הרבים. זאגט די גמרא, וואס איז די הלכה, אז איך וויל ווארפן פון איין הויז אריבער צום צווייטן, קען איך טון אזא זאך, צו קען איך נישט טון? זאגט די גמרא, רבה בר רב הונא אמר רב, האט רבה בר רב הונא געזאגט בשם רב, אסור לזרוק מזה לזה, דו טארסט נישט ווארפן פון איין הויז אריבער צום אנדערן הויז, ושמואל אמר, און שמואל האט געזאגט ניין, מותר לזרוק מזה לזה, דו מעגסט ווארפן, היות דיין הויז מיט דיין הויז זענען דאך אלעס רשות היחיד, קענסטו ווארפן פון איין הויז אריבער צום אנדערן הויז. פרעגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא, פארוואס האט די גמרא פארשטאנען, פארוואס האלט רב אז מען טאר נישט ווארפן פון איין הויז אריבער צום צווייטן, מוז דאך זיין, ווייל דא אינמיטן, דארט וואו די רשות הרבים איז, איז דאך בעצם דא א אויר, וואס די מענטשן פון די רשות הרבים זיי נוצן זיך מיט די אויר דארט אין רשות הרבים. און מילא אז דו יעצט גייסט דיך נוצן, דו גייסט ווארפן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, גייסטו דא אדורך א פלאץ אינמיטן, וואס דא נאך איינער, ס'דא א third party, וואס יענער נוצט זיך מיט די רשות הרבים מיט די אויר פון די רשות הרבים, און ממילא קומט אויס דער מענטש וואס איז אינמיטן אסר'ט אויף יענעם, און ממילא האט די גמרא פארשטאנען דאס איז די סיבה פארוואס רב האט געזאגט מעגסט נישט ווארפן פון איין הויז צום צווייטן, זעסטו דאך פון דא אז וואס? אז רב האט געהאלטן אדם אוסר על חברו דרך אויר, און ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי האסטו מיר ביז יעצט געזאגט אז ס'דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, און רב האלט אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, דא זעסטו דאך קלאר אז רב האט געהאלטן אז ס'איז יא א פראבלעם אז אדם אוסר על חברו דרך אויר, און דאס איז לכאורה געווען די סיבה פארוואס רב האט געהאלטן אז איך קען נישט אריבערווארפן פון איין הויז אריבער צום צווייטן. זאגט די גמרא, אמר ליה, לאו מי אוקימנא, געדענקסט נישט, האט נישט דעמאלס איינגעזעצט דארטן, דמידלי חד ומתתי חד, איין הויז איז געווען נידריג, איין הויז איז געווען הויעך און איינס איז געווען נידריג, און מילא וואס איז געווען די פראבלעם דארטן, זימנין דמגנדן, ונפיל ואתי לאתויי, רב האט מורא געהאט, דו ווייסט פארוואס ער האט גע'אסר'ט צו ווארפן פון איין הויז אריבער צום צווייטן, נישט ווייל ער האט מורא געהאט פון אדם אוסר על חברו דרך אויר, אוודאי דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, אזוי מ'האט שוין פריער געברענגט ראיות אויף דעם, רב האלט קלאר אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, איי פארוואס לאזט נישט ווארפן פון איין הויז צום צווייטן, האט רב געזאגט, ווייל איך האב מורא אז דו עסט ווארפן פון איין הויז אריבער צום צווייטן, עסט עס ווארפן פון די נידריגע הויז אריבער צו די הויכע הויז, האב איך מורא דו עסט נישט גענוג ווארפן, עסט נישט ווייט גענוג ווארפן, די חפץ וואס דו ווארפסט, אנשטאט זאל אנקומען אריין אין די אנדערע הויז אין די רשות היחיד, עס אנקומען צו די רשות הרבים, עס וועט אריינפאלן אין רשות הרבים, און יעצט, יענער וואס שטייט אויף אנדערע זייט, עט עס אריינשלעפן פון די רשות הרבים אריין צו די רשות היחיד, קומט דאך אויס ביסט דאך ממש עובר א דאורייתא, נעמען א זאך פון א רשות הרבים אריין צו רשות היחיד איז דאך ממש עובר איסור דאורייתא, און ממילא זאגט די גמרא די פראבלעם פון רב איז נישט געווען די חלק פון יא אוסר על חברו צו נישט אדם אוסר על חברו דרך אויר, אוודאי האט ער געהאלטן אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, נאר דא די פראבלעם איז, רב האט מורא געהאט ס'וועט אנקומען צו א געהעריגע איסור דאורייתא, אז יענער פון די אנדערע זייט וועט עס אריינשלעפן פון די רשות הרבים אריין צו די רשות היחיד, קומט דאך אויס ער איז עובר א דאורייתא, ממילא זאגט די גמרא דאס איז געווען די סיבה פארוואס רב האט גע'אסר'ט, און אין אמת'ן אריין האלט ער טאקע אין אדם אוסר על חברו דרך אויר, נאר וואס האט מורא געהאט. איי שמואל, פארוואס האט שמואל נישט געהאט די פראבלעם? זאגט די גמרא דאס איז זייער גוט מיט דעם וואס מען האט פריער געזאגט, שמואל האט דאך געזאגט, ווען מאך איך תקנות ווען מאך איך תקנות, דאס איז דווקא ביי דרבנן'ס, פארוואס? ווייל מען האט געמאכט א חיזוק לדבריהם יותר משל תורה, מה שאין כן מען רעדט פון א דאורייתא, פעלט נישט אויס צו מאכן קיין חיזוק, פעלט נישט אויס צו מאכן קיין תקנות, און ממילא האט שמואל געהאלטן, וויבאלד דא האנדלט זיך דאך מיט א דאורייתא, פון אריינשלעפן פון רשות הרבים אריין צו די רשות היחיד, דאס איז דאך א דאורייתא, ממילא פעלט נישט אויס צו מאכן א חיזוק, און ממילא יעדער איינער ווייסט ס'איז אסור, און ממילא האט שמואל געהאלטן, אוודאי נישט קיין שום פראבלעם, דו קענסט ווארפן פון איין הויז אריבער צום צווייטן, און יענער זאל אריינשלעפן, ניין איך האב נישט מורא, מה שאין כן רב האט געהאלטן, ניין ס'איז יא א פראבלעם, קען זיין יענער וועט עובר זיין אויף א דאורייתא ווען ער וועט אריינשלעפן פון רשות הרבים אריין צו די רשות היחיד, און ממילא האט רב גע'אסר'ט, אבער צו טון מיט דרך אויר צו ס'איז יא א פראבלעם צו נישט קיין פראבלעם, אוודאי האלט רב אז דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. די מפרשים שמועסן אויס, יעצט וואס מיט דער וואס ווארפט, אפשר ווארפט ער, און ער האט א פראבלעם, ווייל טאמער ער ווארפט און ס'קומט נישט אן צו יענעם הויז, פשט איז האט ער געווארפן א רשות היחיד אריין צו די רשות הרבים, אויף דעם זאגט מען ניין, ס'איז אזוי ווי א מתעסק, ער האט דאך נישט געמיינט, ער האט בכלל נישט געווען אינטערעסירט זאל אנקומען די רשות הרבים, פארקערט ער האט געוואלט זאל אנקומען צו די רשות היחיד, און ממילא דאס איז נישט געווען קיין פראבלעם א זאך אז איך זאל מאכן א גזירה. און ממילא זאגט די גמרא ווייטער לפי רב די פראבלעם איז האב איך מורא מ'וועט אריינשלעפן פון די רשות הרבים אריין צו די רשות היחיד, מה שאין כן שמואל זאגט ביי דאורייתא פעלט נישט אויס צו מאכן תקנות. זאגט די גמרא, הנותן את עירובו בבית שער, א מענטש וואס לייגט אריין זיין עירוב אין א בית שער אדער אכסדרה אדער מרפסת, אינו עירוב, א בית שער איז א כאילו די פארטש די ענטרענס ווי מען קומט אריין צו די קאמפלעקס ווי די מענטשן האבן געוואוינט דארט ס'איז א פלאץ פון רבים, אדער אכסדרה איז געווען אזא קליינע פארטש, מרפסת איז געווען א בעלקעני, איז אז איינער לייגט אריין דארטן עירובי חצירות, עס הייסט די הלכה איז כדי די שכנים זאלן קענען טראגן אלע צוזאמען, דארף מען דאך מאכן עירובי חצירות, יעצט ווי האט מען געלייגט די עירוב? נארמאל דארף מען עס אריינלייגן סעקיור לאקעישן. זאגט די משנה אז דו לייגסט אריין דעם עירוב אין א בית שער אדער אכסדרה אדער מרפסת, אינו עירוב, דאס הייסט נישט קיין עירוב, ס'איז נישט קיין סעקיור לאקעישן, ס'איז נישט קיין זיכערן פלאץ, און ממילא אינו עירוב הייסט עס נישט קיין עירוב. והדר שם, די מענטש וואס וואוינט דארטן, איינער וואס וואוינט אין א בית שער, איינער וואס וואוינט אין אכסדרה אדער מרפסת, אינו אוסר עליו, אסר'ט נישט אויף אנדערע שכנים, דאס הייסט נארמאל די הלכה איז כדי צו מאכן א עירובי חצירות מוזן אלע שכנים מיטמאכן, טאמער איינער מאכט נישט מיט ווערט עס א פראבלעם פאר יעדעם איינעם, איז זאג איך הדר שם איינער וואס וואוינט אין אזא אינטערעסאנטע פלאץ ווי די בית שער, אכסדרה מרפסת, ער אסר'ט נישט אויף די אנדערע שכנים, און ממילא אפילו ער האט נישט געמאכט קיין עירוב, דארף מען זיך נישט רעכענען מיט אים, און ער מאכט נישט קיין פראבלעם פאר די אנדערע שכנים. לייגט די משנה צו, בית התבן, ובית הבקר, ובית העצים, טאמער ס'איז א בית התבן א פלאץ וואס מ'האלט דארטן תבן, אדער בית הבקר א שטאל, ובית העצים, אדער בית האוצרות, א פלאץ א סטארעדזש פלאץ, דעמאלס די הלכה איז הרי זה עירוב, איז דאס יא א עירוב, אז דו לייגסט אריין די עירוב דארטן, פשט איז דאס א סעקיור פלאץ, א זיכערן פלאץ, און ממילא די עירוב איז געהיטן דארטן, ממילא הייסט עס א גוטן עירוב. והדר שם אוסר, און דער וואס וואוינט דארטן, אז א מענטש דינגט למשל די בית התבן און ער וואוינט דארטן, דעמאלס, די הלכה איז, אוסר, אסר'ט אויף די אנדערע שכנים, טאמער מען האט געמאכט עירובי חצירות און מען האט אים אויסגעלאזט, אויב אזוי אסר'ט ער פאר יעדעם איינעם. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אם יש שם תפיסת יד של בעל הבית, טאמער איינער וואוינט אין די בית התבן, איינער וואוינט אין די בית הבקר, אבער למעשה ס'איז דא דארטן תפיסת יד של בעל הבית, דער בעלעבאס נוצט זיך נאך מיט יענע בית הבקר, ער נוצט זיך מיטן בית האוצרות, הייסט דו וואוינסט טאקע דארטן, אבער יענער האט נאך תפיסת יד, ער האט נאך זיינע זאכן דארט אינעווייניג, איז די הלכה איז אינו אוסר אסר'ט דער מענטש נישט דער וואס וואוינט דארטן, אסר'ט נישט אויפן אנדערע שכנים, פארוואס? ווייל איך קוק אים אן כאילו ער איז א גאסט ביים בעלעבאס, און ממילא אז דו ביסט נאר א גאסט, א גאסט דארף מען זיך נישט רעכענען מיט אים, און ממילא זאגט די גמרא, זאגט די משנה, ווען זאג איך אז די מענטשן וואס וואוינען אין די בית העצים בית התבן דאס איז א פראבלעם, דאס איז דווקא אז די בעלעבאס האט נישט קיין תפיסת יד, אבער זאגט רבי יהודה טאמער די בעלעבאס האט תפיסת יד דארטן, דעמאלטס נישט קיין שום פראבלעם, און ער אסר'ט נישט אויפן אנדערע מענטשן. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת האט די אמורא רב יהודה געזאגט, כל מקום שאמרו חכמים הדר שם אינו אוסר, די אלע פלעצער וואס חכמים האבן געזאגט אז הדר שם אינו אוסר, אזוי האבן מיר געשמועסט לגבי די בית שער, די אכסדרה מרפסת, זאגט רב יהודה, הנותן את עירובו אינו עירוב, אז דו לייגסט אריין דיין עירוב אין אזא סארט פלאץ, הייסט עס נישט קיין סעקיור פלאץ, און דאס הייסט נישט קיין עירוב, דארטן קען מען נישט אוועק לייגן קיין עירוב. לייגט ער צו, זאגט רב יהודה, חוץ מבית שער דיחיד, ס'איז דא איין פלאץ וואס דו קענסט יא אוועק לייגן דיין עירוב, דאס איז דווקא א בית שער דיחיד. אז איך האב פשוט א בית שער, א קליינע הייזקעלע כאילו די ענטרענס וואס מען קומט אריין צו א יחיד, צו א הויז, פריוואטע הויז, אזא זאך זאג איך אז וואס, דו קענסט יא אריינלייגן דיין עירוב דארטן. זאגט רב יהודה ווייטער, וכל מקום שאמרו חכמים אין מניחין בו עירוב, יעדע פלאץ וואס חכמים האבן געזאגט אז מען קען נישט אריינלייגן דארט א עירוב, אזוי ווי אונז האבן געזאגט לגבי די בית שער, די אכסדרה מרפסת, די הלכה איז אז וואס, אז כל מקום שאמרו חכמים אין מניחין בו עירוב, מניחין בו שיתוף, אבער א שותפות, אז ס'איז א שיתוף מבואות, האבן געזאגט אז דו האסט א מבוי, וואס אסאך חצרות קומען ארויס צו דארטן, מאכן זיי איין גרויסע שותפות, איז די שותפות, דאס מוז איך דאך אויך ערגעץ אוועק לייגן, אויף אזא פלאץ קען איך עס יא לייגן, קענסט עס אריין לייגן אין די בית שער, קענסט עס אריין לייגן אין די אכסדרה, קענסט עס אוועק לייגן אין די מרפסת, דאס איז יא גענוג גוט פאר שיתוף, חוץ מאויר במבוי, חוץ פון די אויר, סתם אין די מבוי אליינס וועסטו אוועקלייגן דארטן די שותפות, אזא זאך קען איך נישט טון, וועסט אריינלייגן דעם שותפות אריין דעם בית שער, די אכסדרה מרפסת נישט קיין שום פראבלעם, אבער סתם זאל ליגן אין די מבוי אליינס, דאס קען איך נישט טון. איז פרעגט די גמרא יעצט אויף רב יהודה, ס'הייסט רב יהודה האט געזאגט א זאך, פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס איז מיר דא די חידוש? רב יהודה זאגט מיר אז וואס? אז א עירוב קען איך נישט לייגן אויף די פלעצער, אבער א שותפות דאס קען איך יא לייגן. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן? וואס פאר חידוש וויל רב יהודה דא מיר זאגן? תנינא, דאס האבן מיר געלערנט אין אונזערע משנה. אין די משנה איז געשטאנען, הנותן את עירובו בבית שער אכסדרה ומרפסת, אינו עירוב. ווען דו לייגסט אריין דיין עירוב אין א בית שער אכסדרה ומרפסת, קיין עירוב הייסט עס נישט. קענסטו דאך מדייק זיין פון דארטן, עירוב הוא דלא הוי, אן עירוב איז עס נישט, הא שיתוף הוי, אבער א שותפות, אז דו ווילסט אריינלייגן דיין שותפות מבואות אין אזא סארט פלאץ, קען איך עס אוודאי יא טון, און ממילא פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר רב יהודה דא מחדש זיין, עירוב קענסטו נישט אריינלייגן, אבער די שיתוף מבואות, דיין שותפות קענסטו יא אריינלייגן, דאס איז קלאר געשטאנען אין די משנה, די משנה זאגט קלאר די עירוב קענסטו נישט אריינלייגן, קענסט דיך קלאר מדייק זיין פון דארטן, אבער די שותפות קענסטו יא אריינלייגן דארטן, ממילא פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס איז דא די חידוש וואס רב יהודה וויל דא זאגן? זאגט די גמרא, בית שער דיחיד ואויר דמבוי איצטריכא ליה, ביסט גערעכט, די חלק וואס רב יהודה האט געזאגט דו קענסט אריינלייגן די מבוי, די שיתוף מבואות דאס קענסטו יא אריינלייגן, דאס אוודאי דאס איז נישט געווען די חידוש, און נישט אויף דעם דארף איך האבן רב יהודה, ווייל באמת דאס קען איך שוין זען פון די משנה, נאר וואס, בית שער דיחיד, דאס וואס אונז האבן געזאגט אז אין א בית יחיד, א פלאץ וואס באלאנגט צו א יחיד דארט קענסטו יא אריינלייגן דיין עירוב, דאס איז געווען א חידוש פון רב יהודה. אדער די חלק וואס ער האט געזאגט ואויר דמבוי אז דו קענסט נישט אריינלייגן דיין שיתוף מבואות אריין אין א מבוי, דאס איצטריכא ליה, דאס איז אויך געווען א חידוש פון רב יהודה, אין די משנה האט מען קיינמאל נישט גערעדט אזא זאך, וואלט איך געמיינט, אפשר אין די מבוי מעג איך יא אוועק לייגן מיין שותפות, קא משמע לן רב יהודה צוויי חידושים, ערשטנס אז א בית שער דאס איז יא בסדר פאר עירוב, און צווייטנס אז א שותפות קענסטו נישט אריינלייגן די מבוי אליינס. זאגט די גמרא, תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע געלערנט אזא זאך, אז וואס? אז דאס וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז אין די מבוי קען איך נישט אריינלייגן די מבוי אליינס, די שותפות מבואות קען איך נישט אריינלייגן אין א מבוי, זאגט די גמרא, תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע געהאט א ברייתא אזוי, אז וואס? הנותן את עירובו בבית שער אכסדרה, איינער וואס לייגט אריין זיין עירוב אין א בית שער אכסדרה ומרפסת, ובחצר ובמבוי, לייגט צו די ברייתא דא ובחצר אין די מבוי, הרי זה עירוב, איז דאס יא א גוטן עירוב? שטעלט זיך די גמרא גלייך, והתנן אין זה עירוב, וואס הייסט, דו זאגסט מיר ס'איז עירוב? אונז האבן דאך געלערנט ביז יעצט אז ס'איז נישט קיין עירוב, מ'קען נישט אריינלייגן עירוב אין אזא סארט פלאץ, זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, סארי, אימא הרי זה שיתוף, א שיתוף קענסטו יא אריינלייגן דארטן, זאגט די גמרא, שיתוף במבוי, אויף דעם פרעגט די גמרא אויפן ברייתא, שיתוף במבוי, קענסט אריינלייגן א שיתוף אין א מבוי, לכאורה לא מינטר, ס'איז דאך נישט געהיטן, מילא וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז דו קענסט אריינלייגן דיין שותפות אריין אין די מבוי אליינס, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אימא בחצר שבמבוי, אוודאי אין די מבוי קענסטו נישט אריינלייגן דיין שותפות, נאר בחצר שבמבוי, דאס קענסטו יא אריינלייגן, דאס האט די ברייתא געמיינט, ממילא זאגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא אז די שטיקל ברייתא איז ממש אזוי ווי רב יהודה געזאגט, רב יהודה האט געזאגט א חידוש אז וואס אז דו קענסט אריינלייגן דיין מבוי, קענסט אריינלייגן די בית שער אכסדרה מרפסת, אבער אין די מבוי אליינס קענסטו נישט אריינלייגן דיין שותפות, און דאס איז די זעלבע זאך וואס די ברייתא זאגט מיר טאקע, אז טאקע אין די חצר שבמבוי דארט קענסטו אריינלייגן דיין שיתוף מבואות, אבער סתם אין די מבוי אליינס קענסטו נישט אריינלייגן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל, האט רב יהודה געזאגט בשם שמואל, בני חבורה שהיו מסובין, איך האב געהאט א גאנצע גרופ שכנים זענען געזעסן צוזאמען, יעצט וקידש עליהן היום, ס'איז אריינגעקומען שבת, ס'ווערט טונקל, און זיי כאפן זיך, אוי, מען האט נישט געמאכט קיין עירוב, וואס גייען מיר יעצט טון? זאגט די משנה אז וואס? פת שעל השולחן, אז זיי האבן א ברויט אויפן טיש, סומכין עליה משום עירוב, קען מען זיך פארלאזן אויף דעם ברויט, מען זאגט אה, ווייסט וואס, דאס איז אונזער עירוב, אדער ואמרי לה, ס'דא אנדערע וואס זאגן משום שיתוף, אויף וואס קען זאגן אה, דאס איז אונזער שיתוף, אונז אלע וואוינען אין חצרות וואס קומען ארויס צו א מבוי, לאמיר נוצן דעם ברויט וואס אונז האבן דא אויפן טיש, לאמיר דאס נוצן פאר אונזער שותפות. אמר רבא, זאגט רבא, ולא פליגי. אונז האבן דאך דא געהאט בעצם צוויי גירסאות, איינער זאגט משום עירוב, איינער זאגט משום שותפות, זאגט רבא עס איז בכלל נישט קיין מחלוקת, אמר רבא ולא פליגי, כאן במסובין בבית, דא רעדט זיך אז וואס איז געווען מסובין בבית, דעמאלס זאג איך אז וואס, דער ברויט אויפן טיש קען זיי נוצן פאר עירוב, ווייל ווי מוז ליגן א עירוב, א עירוב מוז ליגן אינעם הויז אינעווייניג, און ממילא איז דאס געווען די ערשטע גירסא אז וואס, אז די ברויט נוצט מען פאר די עירוב. די צווייטע גירסא וואס אונז האבן געזאגט אז וואס די ברויט נוצט מען פארן שיתופי מבואות, כאן במסובין בחצר, אז זיי זיצן דרויסן אין די חצר, קיין עירוב קען איך נישט לייגן דארטן, נאר וואס קען איך יא לייגן, א שותפות, דאס קען איך יא לייגן, און ממילא זאגט רבא דאס וואס אונז האבן געהאט בעצם צוויי גירסאות אין די משנה, איז נישט קיין סתירה איינס צום צווייטן, ווען זאג איך אז וואס מען קען עס נוצן פאר עירוב דאס איז דווקא טאמער זענען געזעסן אין הויז צוזאמען, א הויז איז א סעקיור לאקעישן, מילא קען איך זאגן ווייסט וואס, אונז האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין עירובי חצירות, לאמיר נוצן די ברויט ליגט דא אויפן טיש דאס וועט ווערן אונזער עירובי חצירות. מה שאין כן טאמער זיצן זיי אינעם חצר, צו לייגן עירובי חצירות אינעם חצר טאר איך נישט, און מילא זאגט די ברייתא אז וואס קען איך יא טון די ברויט אויפן טיש, דאס איז אונזער שיתופי מבואות, ווייל א שותפות מעג ליגן אינדרויסן אינעם חצר אזוי האט מען געזאגט אין די גמרא ביז יעצט. זאגט די גמרא אמר ליה אביי לרבה האט אביי געזאגט צו רבה תניא דמסייע לך דאס וואס דו האסט געזאגט אז וואס אז א שותפות מעג מען אריינלייגן אינעם חצר כ'וועל דיר ברענגען א ברייתא וואס איז א ראיה צו דיך אז וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא עירובי חצירות בחצר א עירוב חצירות קען ליגן אינעם חצר ושיתופי מבואות במבוי און די שיתוף מעג ליגן אינעם מבוי והוינן בה אויף דעם פרעגט מען גלייך עירובי חצירות בחצר? מעג מען דעמאלטס טאקע אריינלייגן עירובי חצירות אין א חצר? מען האט דאך פונקט געלערנט ביז יעצט אז נישט. והתנן הנותן את עירובו בבית שער אכסדרה מרפסת אינו עירוב. ממילא וויאזוי קען זאגן די ברייתא דא אז ס'מעג ליגן אין די חצר? זאגט די גמרא ניין, אימא נאר וואס מוזטו לערנען אזוי עירובי חצירות, ווי זאל א מענטש לייגן א עירוב חצירות? בבית שבחצר, אינעם הויז וואס ליגט אין די חצר, ס'הייסט לייג נישט סתם דיין עירובי חצירות פשוט אין א פרעמדע פלאץ, די אונז מאכן אלע צוזאמען עירובי חצירות, נעמט מען דעם ברויט לייגט מען עס אריין עפעס א אנדערע הויז, ניין, ס'זאל ליגן אין א הויז, אבער אין א בית שבחצר, ס'מוז נישט ליגן אינעם חצר אליינס, ווייל אינעם חצר טאר א עירוב נישט ליגן, נאר וואס, ס'מוז ליגן אין א בית וואס ליגט אין יענע חצר וואס ליגט דארטן צוזאמען ביי די חצירות מיט די אלע שכנים. שיתופי מבואות, וואו ווי לייגט א מענטש זיין שיתופי מבואות? בחצר שבמבוי, מוז דווקא ליגן אין א חצר שבמבוי, דאס הייסט לייג עס נישט סתם ערגעץ אויף א צווייטן פלאץ, נאר לייג עס אין א חצר שבמבוי, דאס הייסט מוז זיין אין קלאוס פראקסימיטי. און ממילא וואס וויל די גמרא ארויסברענגען מיט דעם? זעסטו דאך פון דא קלאר די ברייתא זאגט, וואס איז געווען די לעצטע ווערטער? ווי לייגט מען א שיתופי מבואות? שיתופי מבואות בחצר שבמבוי, און ממילא זאגט די גמרא, דאס איז אביי'ס ראיה צו רבה, דו רבה האסט יעצט געזאגט ווי לייגט מען א שיתוף וואס זאל ליגן אינעם חצר שבמבוי, דאס איז ממש די זעלבע זאך ווי די ברייתא זאגט מיך דא.